moi drodzy, wybaczcie hałas, ale dzisiaj taki nietypowy odcinek na kanale Co ugotujemy, to zjemy, bo postanowiłam wybrać się na wycieczkę rowerową do Mielna. Jest kilka kilometrów od mojego miejsca zamieszkania do tej nadmorskiej miejscowości, a będąc już na miejscu pokażę Wam morze i inne atrakcje związane właśnie z tym miejscem. I przetestuję także popularne smakołyki nadmorskie, takie jak lody czy gofry. I teraz jadę przez Las Bukowy, z głównej drogi później skręcam już na Mielno, mijam pola kukurydzy, także to takie klimaty wytwarza dość wiejskie i specyficzne. Napotkane zioła, takie jak krwawnik czy dzika marchew. Krwawnik jest takim ziółkiem chyba już znanym, swoją nazwę zawdzięcza temu, że przeciwdziała krwawieniom, a natomiast dzika marchew jest taką pierwowzorem tej marchwi, którą uprawiamy w naszych ogrodach. I kilka lat temu przekonałam się, moi drodzy, że taką marchew bardzo łatwo jest rozpoznać. Po prostu wystarczy listki powąchać i od razu można się przekonać, że to jest akurat ta roślina. A ja już jestem w Mielnie, wokół kramiki, kramy, różnorakie pamiątki, jedzonko i inne rzeczy, które są taką wizytówką Mielna. I oczywiście pomnik Morsa, odsłonięty w 2010 roku podczas międzynarodowego zlotu morsów, i morsik, który w 2022 roku w lutym został odsłonięty, też jako upamiętnienie tego, że tam się właśnie te zloty morsów odbywają. Dlaczego nazywa się Hilary? Dlatego, że morsy chciały upamiętnić założyciela w ogóle tych zlotów morsów w Mielnie, który umarł w styczniu 2022 roku, pana Hilarego, i dlatego też takie imię uzyskał jako Hilary. Z ciekawostek jest tam taka przyrodnicza ścieżka, mijamy podczas jej zwiedzania także grodzisko średniowieczne, które można zaobserwować, można w cieniu drzew pobyć przez chwilkę. Są różne atrakcje na drodze do plaży, jak taka łódka, czy również bardzo fajna, wybudowana ostatnimi czasy ścieżka rowerowa przez las przy wydmach przebiegająca, którą też będę jechała i zresztą tutaj możecie zobaczyć, jak nią podążam. Także są tam, dla turystów dużo jest przygotowanych różnych miejsc, na przykład bunkry z II wojny światowej zostały przebudowane na takie miejsca wypoczynku. Także są różnorakie atrakcje, też miejsca, gdzie można biegać, czy też Nordic Walking trenować. Dotarłam, moi drodzy, do plaży i teraz spędzę troszkę czasu, troszeczkę w pewnej odległości od Mielna, bo dojechałam aż do Mielenka, licząc na troszkę mniejszy tłum na plaży, ale jednak przeliczyłam się troszkę, bo ja bardziej lubię klimaty takie dość samotnicze, żeby można było się skupić na własnych myślach i na kontemplowaniu przyrody. Ale może jakieś miejsce takie dość ustronne znajdę.
Woda jest mniej przejrzysta niż ostatnim razem, ale bardzo ciepła. Jak na morze oczywiście. Myślę, że ma około 19 stopni co najmniej. Albo jest też mniejsza różnica temperatur w porównaniu z naszym ostatnim pobytem tutaj nad morzem, kiedy to było prawie 40 stopni, albo nawet powyżej 40 stopni na plaży, na słońcu. No to był duży kontrast pomiędzy temperaturą wody a temperaturą powietrza. Natomiast dzisiaj jest troszkę chłodniej. No jest 20 parę stopni na słońcu, w związku z tym jest lepiej znieść ten kontrast między wodą a powietrzem. Meduzy nadal pływają. Nie wiem, czy to będzie widać. No, myślę, że trudno będzie nastawić ostrość aparatowi mojemu. Ja nie wiem, czy one są żywe, czy one są martwe, ale chyba żywe, bo tak troszeczkę się falują, tak kurczą. Nie wiem, czy wy widzicie to, czy nie. Tutaj kolejna taka malutka jest. Mam nadzieję, że ją widać, bo ja tutaj w tym nasłonecznieniu praktycznie też sama nie widzę, co nagrywam. Jakieś rybki w wodzie, nie wiem, czy to da się zauważyć. Na rybek praktycznie. Zresztą nie znam się na tych sprawach, czy to na rybek, czy to co to jest. W każdym razie no, jest pięknie. Troszkę mniej ludzi. Akurat w tym Mielenku, gdzie jestem. Można to... Więc ja się tutaj tak jeszcze obrócę dla Was. Żeby było widać tą plażę, to morze. I zaraz się wykąpię oczywiście, bo jak żeby inaczej. Żałuję tylko, że nie ma ze mną reszty rodzinki. No ale wiadomo, no, nie każdy z rodzinki mógłby przyjechać tutaj rowerem. Jestem już po kąpieli. No jednak jest różnica między zamoczeniem nóg a zamoczeniem góry ciała. Ale mimo wszystko trochę się pokąpałam. I no stwierdzam jednak, że woda jest zimna. Także mimo tego, co wcześniej mówiłam, może to kwestia przyzwyczajenia. Nie wiem sama. W każdym razie no jeszcze trochę pochodzę sobie po wodzie, poplażuję i później wracam. Jeszcze może kilka ciekawostek przyrodniczych Wam pokażę. Mam nadzieję, że znajdę znowu Mikołajka nadmorskiego, taką piękną roślinę chronioną. Także no, za chwilkę się odezwę. I biała flaga na budce ratowników powiewa. Nie wiem, czy z tej odległości będzie widać. Jak przystało, moi drodzy, na kanał kulinarny, więc musi się pojawić element smacznej przekąski. Smaczna przekąska są to lody czekoladowe. Nawet bardzo smaczne, ale jeżeli ktoś chciałby na moim kanale znaleźć przepisy na lody domowe, oczywiście może je znaleźć gdzieś u góry, będą karty.
Jak na mnie to jest istne szaleństwo. Jeszcze gofra sobie wzięłam, żeby zobaczyć, jakie one są, czy one są smaczne. Muszę zaraz wypróbuję. Oczywiście przepis na gofry również możecie na moim kanale znaleźć. Po słodkim posiłku nabrałam siły, żeby wrócić do domu. Oczywiście rowerem, więc ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!